«Русалочка» балет, «Месть летучей мыши» оперетта, «Мелодия твоей души» концерт. И тайӧ абу на став премьераыс, мый виччысьӧ Сыктывкарса тулыс видзӧдысьясӧс. Опера да балет искусствояслӧн 33-ӧд фестиваль юркарын мунас апрель 7-ӧд — 28-ӧд лунъясӧ. Алёна Терентьева висьталас водзӧ. Оперетта, опера, балет, концертасян программа — тайӧ Сыктывкарса тулысыс некодӧс оз коль веськодьӧн. Фестивальсӧ восьтас балетлӧн рыт, сигӧртас ыджыд гала-концерт. Медся ёна сьӧлӧмас видзӧдысьяслы йиджас «Мелодия твоей души» кроссовер-шоу. Аслыспӧлӧс программа сетас позянлун пыдісяньджык тӧдмасьны уна сикас шыладкӧд, мый кутас ворсны оркестр. Этот жанр кроссовер. Кроссовернас шуӧны зэв аслыспӧлӧс жанр. Та дырйи классическӧй инструментъяслы гижӧм шылад ворсӧны электроннӧйясӧн. Либӧ мӧдарӧ, скрипка да виолончельӧн ворсӧны сьӧкыд рок. Тайӧ жанрыс ёна воӧ миянлы сьӧлӧм вылӧ. Тавося Сыктывкарса тулысын лоас нёль программа. Ворсасны и роч классикъяслысь шылад. Тайӧ Чайковский, Рахманинов, а сідзжӧ ӧнія кадся композиторъяс. Воасны мир пасьтала нималана артистъяс да театрса критикъяс. Люди действительно пишут, когда мы узнаем, кто будет когда выступать. Йӧзыс юасьӧны, коді да кор артистъяс пиысь кутас петкӧдчыны. Ӧні сьӧкыд на висьтавны. Колӧ видзӧдны, уна уджыс театръяслӧн, кытысь ми кӧсъям корны артистъяссӧ. Шуам, ыджыд театрлӧн апрельын зэв уна петкӧдчӧм. Та вӧсна ӧдвакӧ кодкӧ сэтысь локтас. Ӧд налӧн пӧшти быд лун ворсӧны балет. Фестиваль оз жӧ коль ыджыд балеттӧг, ставыс абу на тӧдса. Но быд спектакльын ворсасны бокысь воӧм артистъяс. Фестиваль котыртысьяс кӧсйӧны чуймӧдны видзӧдысьясӧс. Очень приятно, что в последние годы действительно звёзды мировой величины. Нимкодь, мый мирса кодзувъяс тшӧкыда волывлӧны Сыктывкарӧ. И найӧс ёна виччысьӧны видзӧдысьяс да ньӧбӧны билетъяс. Та вӧсна миян артмӧ тупкыны став рӧскӧдсӧ. Сыктывкарса тулыс чукӧртас странаса сизим театр. Москваысь «Новая опера», Станиславский да Немирович-Данченко нима театр, Ыджыд театр. Бӧръяыслӧн артистка петкӧдчас «Русалочка» балетын. Евгения Образцоваӧс тӧдӧны мир пасьтала. Колӧ пасйыны, миянлысь «Русалочка» апрель 16-ӧд лунӧ петкӧдласны культура.рф порталын. Мы стремимся вперёд и стремимся сделать театр лучше. Ми быд лун зілям сӧвмӧдны миянлысь театр, медым миян артистъяс нималісны мир пасьтала, а видзӧдысьяс некор эз мунны театрысь веськодьӧн. Быд спектакль да концерт кежлӧ ёна дасьтысьӧны, медым петкӧдчӧмыс быдӧнлы воис сьӧлӧм вылас. Донъявны Сыктывкарса тулыс фестиваль позяс нин апрель 7-ӧд лунсянь апрель 28-ӧдӧдз. Алёна Терентьева, Анна Зубарева, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.